Wa bona hloye ya hao e toboselang. E etsa hore o nolofalle le go sebedisa dijana tseo nna monga tsona ke sa di sebediseng. Wa bona ke tsema mabaka a bona ha o di sebedise ke ska nke. Jwale a ke re le mabitso ga wa dingola o tlo dingola hore ke tsa hao. Hai jwale bua ka nnete ha ba le sentse na go ntse na ka. Sempang ke peta sona fela ka mona e be o rata eng e kana e fa se ntse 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 go hloka ka nnete nna ha ile ha ke sa le ntse go rata go le wena wa tseba wa sa tsana le ba ai impa fela ona la batho ba kile ba batla ba mpele phanyetsa tseo ya le siela mo tshwarelo o thwe ke phello ai he moshemane o la batla o jella khotso yena ke upola motlang o fitlang go nna ke na le mathabi bana o fitla gore sepi mferehe ai di kutle ka lefatshe le ka taboga ke Ke lantle wena hore a ko pheta hape. le ke le go botsa o se Ebe ke tlo hlaelwa ke nyatsi ela ya hao yo thwe malereko e ka e re ha o lapile tje o wathelwa ke mang. nna batho ba tla Ha se bana ke bua ka o tseba hantle hore na ke bua ka se o madimabe o inahanela buena fela lefatsheng mo ha ona tse maikutlo a mang kapa mang. o ke butseng fela le thekile le kana ka yona ha ntse di etse nna ba le mama ba marabe le kopeletsa ngata ha se o di etse o tima data se phephepe wa mo tshotshotela o mo betsa hore a tsamaile hore nyatsi wa hae mongwa thele nyatsi e etse ntse se phephepe ke ma la mathabi kwete ke ntse a bua monna iso wa ikela kwe ke le kutlwe monna la ntse le tswala jwa dikele di monna ka pola sa tshintshile maikutlo hape ntse re ikela hantle monna le ngwane eno wa ka monna ai mona ona tjena monna ke pele fela moshana mo ga o tletse ayo monna ke ne ke ga se ka tla ebe o na hanne ka yena bosibu mpa le nyalo yola di thabetse kwete monna ona tjena monna dikeledi ha batle letho ka nna monna ka bola motho le motla monga stance ya bona mo ho tloetsa la banga a o si mathabo monna ska tjho wa rena monna ke ha re nyagetse wena monna a re mametsa ntse re qoka mona hle monna we monna hai monna ka sa fitla a nshwashwathela monna a mboborekella monna e bila ntwetsa go nyatsi ya ka engwathele monna yana ke a ngwathela he kwamban monna o tla ikenta monna o tla ba ikamwe la khala ntataka e seng le khala kana la bala bela taba ai o lokile monna jana khankwete wa bona wena Wa tseba ke tletse ho tla o bolella hore a e ka nnete merero ya hao e ntse a tla ka makgethe. ke merero e feng e buang ka E hle o bonahala o batla sohle sa ka malereko o sebetsa ka thata ho atlehisa merero na ha o di tshila. Ana go nketse eng hape Go entse bonnete ba ho nkukela le motho go o batla sohle sa ka malereko ke re le pampiri ha e ka feta pelanko tseo tsa hao e tututseng la ba o nahana hore e tututseng mathabo bona o tlo tlola matjato a masesane be wa e laumela hobane o batla sohle se re nne mathabo. Ona le motho wena ona le motho bona mo le a se ha ona motho wena motho kwa modimo ke wa nyontsha malereko wa nyontsha sis ona usi o eletse tsamaye o ye hohle monana go ka thuswa o tsamaye ka le go kuntetse motho wena
ntse le tla o tjhabela letsatsi la hao le a tla ke a aiye tau. Mma wena. Ya tla motswalle ho jwang fela? Ha fela o le hantle le nna ke hantle ke ka motswallo wa ka wa tseba. O hantle jwale. Kanete. Motho o hantle. Ha e se bo Mmathabo fela ka lenyokonyane. Bo Mmathabo ha ke ba eme hanyane. He re utlwile jwale ke bona. Ai, kore mme Mmathabo kore o bohloko ba bethe sena materase ha hlokomela hore ke ya jwala le sephephe. Le kgale. Jwang? Na nentse ba jwale. Ho hang se ba sa jole. Jwale ho mathata ha ke a fe mma wena. Mma wena, o ntjwetsa hore ke batla ho mo nkela sohle. Hona jwale tsena ke bile ke mo nketse le motho nahana. O na le motho yena. Ke sona se ke mo botsitseng sona hore hae wena ha ona motho kwa modimo. Ahle o tlalo o lokile tla nne re bue sharp. Dumela ausi Direko. Dumela ntate Sephephe. O ka dula fatshe. Wa tsana ka nnete e be se ke tshwile ha motho a sa bitswa ke monga hae tjena. Sentse ke ipotsana fela ebe motho wa ba entseng. Hayi ntate. Phoso e teng empa se entsweng ke wena. Ke mametsa o shwaka. Ke utlwile hore mme Mathabo o entse ntho bohloko hoseng. Mme ke maswabi hle ka taba eo. Hai, wa tseba nna o se dira go nne ke sa ratela ditaba tse di ka fitla ho wena. Ntate Sephephe. Ha se phoso ha di fihlile ho nna. Ke nna motho a tlamehang ho sireletsa ho feta motho mo le mong ka tlung ka mona. Ke a leboha ka nnete o se Direko. Ke kopa o tsebe hore ke bitsitse mme Mathabo ka mo kgalemela mme o bontshitse tshwabo. Ke kopa le wena o mo tshwarele hle. Ka nnete ha ona bothata. E sela ke mo tshwaretse le. Nka o kgothaletsa hore e le ho qoba ditaba o tswele pele ho kopa dijo ho mme Malereko. Ke tla etsa jwalo ha ona bothata. Ke a leba ntate ka nako ya hao. Ka kgutlela mosebetsing wa hao. Ke a leboha o se Direko. Ha ke dumele hore o ka thabela bohlaswa bo etsahalang ka tlung ka mona Direko. Taba ena o e buang ho nna ke Selotho mme Mathabo. Ke ithutile hore ha o hlokomele ntho tse ngata tse etsahalang ka tlung ka mona. Mohlala. Malereko o ratana le Sephephe. Joe, mme Mathabo. Pele tse tsona o di nka kae? Direko ke moholo ho lekana ha ke le mokana. Ke a di bona dintho di etsahala. E le hore o timme ntate Sephephe dijo ba no go jwala le sega sa hao. Ntho e ke tlamehang ho etsa ka tlung ka mona ke ho thibela bohlaswa. Ke bohlaswa ha bo etsuwa ke mang? Ha se wena na jwala le ntate Sephephe ka tlung ka mo mahlong a rona. Ha ke tlotla ke di kgolwa ditaba tsena tsa hao mme Mathabo. Ho hang. Ke a o kopa hlentate. Ke utlwile hore o etsa dimaka. Ka hona ke kopa o etse sohle se matleng a hao hore ke buellwe ke ntho engwe le engwe e tswileng ka matlong a ka. Ha o ka nketsetsa jwalo, ke a o tshepisa ke tla o fa sohle seo se batlang. Ha ke re sohle, ke bolela sohle ntate. Hayi bo mme Mathabo. Wa hlapa ho seo. Ke Sontaha Direko. Ke renke ke lo bua le Modimo a re hauhele, a re ntshe le ka hara meleko ene re potileng e bo Malereko. Ha go kgolwa tsa go kwena buang ka kereke. Nna ke tla bua ka yona jwang kereke Direko
Hoba ntse ke hlalosa hore ne re soka re pota-potwa ke meleko ena. Ha o kgole ngwana mo. Kapo ke tshwanelwa ke boheteng. Ha ke tjho jwalo mme Mathabo. Ke mpa fela ke maketse. Ya direko o makatswa keng? Ke batla ho tseba. Ha sale ke phela le wena ka tlung ka mo. Ho tloha ha qala ho hlakelelo. Ha ke so utlwe bua ka kereke. Pele ya makatsa wa tsatsing lena ho ya kerekeng. Thuto ke efeng moo tabeng tse tsa rona? Thuto ke hore le ka mohla o ska ba nahana hore o tseba motho. Hoba le nna ke le tjena ke maketse hore direko ke mo hodisitseng ke mmetsa ngwanaka. O mfetoetse tsatsing lena. O tsamaya le baditjhaba ba ipitsang batswadi ba hae. Ai bo mme Mathabo. Ke kopa ska qala. O sontso o entse qeto e nepahetseng ka ho ya kerekeng. Hantle haholo direko. Tla o bona ke kgutla. Hela, o se direko. La tsho send mo. Kgotso mme Malereko. Ke a tshepa ho betsa hantle. Ka nnete, ke robetse hantle haholo. O ya kae o sentse? O ya kerekeng. Kerekeng. Ka nnete o tjho jwalo. Ke mmaketse hona ho hobane sale ke motsebe. Ke le kwa ho ya kerekeng. Ha ona kereke ya letho mona go botse direko. Mosadi o tlamehile go kopana le motho ana tlamehile go senela ditšhelete go botse o sane. Tjena e ka ba o ka ba jwalo mme Malereko. Motho ona ha tshepahale eno. Ba ke nahane. Ke eng e kgodisang hore ha sana monyetla direko? Ofisi e sentetse ditse. Ene ha se taba ya motho a le mong. Ke taba ya ofisi kaofela. Mohlomong ha ene le taba ya batho ba babedi ne nka nna ka tshoha. Tjhe, ke utlwisisa ha o tjho jwalo ka nnete kapa ka e bona le nna. Wa bona? Ka ba bothata bo teng ha o se direko. Ntate Tshepepe, ha ona le bothata. Ke mpa fa ke tsota matla a hao. Ke dula ko bona o sebetsa e seng ho hona. Nna ne se kere e se ka tloha hona le se ke sentse sa thabisang lekgowa. A kompolelle mona. Ne le dumellane ho bang le mme Mathabo ka letsatsi la Sontaha. Ka nnete. Ha go utlwisise o bua kang o se direko. Letsatsi la Sontaha ke letsatsi la phomolo. Na bono tse nna ke tsotelle ka nnete, nna ke itshebeletsa fela. Mantathong manta ke di otla di felle. ke phoso taba eno ntate Tshepepe. O tloha tsatsing le. Tseo Sontaha ke letsatsi la hao la phomolo. Ba o se direko. E le go batla go bolela go ka di Sontaha wa le nna ke ya ke hahlwe ke moya. La ha o le jwalo. Diploto tsona ke tjotla no di tshelle di se tsa bolawa ke komelo. Ha ona bothata ka nnete. Jwale hona ke o batla go bolela gore di fortune store. Fortune store ntate Tshepepe. Ka le ka thaba ka utlwa bona. Ke a le mo se direko. Ntate Tshepi, o mphopotsa dintho ke di lebetse, Tintle motseng wa rona o no le monate ntse re hola. Nna o no le monate tje. Ha ke hopola na bashanyana ba hae mo ne ba kwatetse mekontraka bang. Ne ba tlameile o kwata. O go jwele go bona nne ba renkela magopo a rona. Le gona ne re tlameile go ba kwatele ka nnete. Tje he re phetse go vetse. Go motho ba hopola hae. O go mpolelle he. Re tla ke re eneng haufinyana tje. Gore ba bona bana re fitla re balakatha ka go batho. Re tle re fihle re tshwarane ka matsonta ke gore re fihle ntate e le gona ba. Le bana ha ba no go bona ga le mmo. Go ba we fa tsikile ke dipelo botlhoko. Lo fa ke nana ra tla ya haufinyane go go so ka re tla. Re fita fela meferefere ne ntseng etsahala monana. Hang ha taba tsena di ya ka mo fela. Re tla hata re kena hae. Teng wa bolela. Dihle taba tsena di ya mo rithing fela. Re tla ga lai go go. Ya ka nnete. Just hold on. Elang batho.
a the mmamoruti o ne a sale o seya matemana kerekeng ga e ka o tlantsha moaparetse je wa tseba itse mamoruti a tshwa a re ho na le letemana le leholo le ke le sileng hae mona le mohatla le mannaka le malemelele jwale ke lena ha ke fihla hae mona ke kopana le lona sentse le a hlama nyenyenye a ntho haka a the ke nna le temona oh a the mamoruti a na loketse o lo siya letemana kerekeng ke mang o se ka ba nteka tumelo malereko ko gore ke tshulo ka ha hona moikaketse ka ngwana tsena ka yang kerekeng o tseba hantle mo o tswang teng wena o tseba hantle bona o tswa kae ha bone ka ke moikaketse a betere a tsebang hore modimo o teng ho na le ba re sa tsebeng rena ba rapela satane kapa mau o tla ntho ka mathata o tla ntho Ka ba supa o tla ntho haka hey bomme se le lona gape he ka nnete hele tsohle tseo e neng e le tsaka ha di boele ho nna kaofela direko ha kgutlele ho nna be ngwanaka ya ntsebang ke le mma ya mo hodisitseng ditjhelete tsa hae ha di laolwe ke nna ha di etsahale